A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo aengx oix gorngv jienv mingh oc, gorngv taux hmuangv doic nyei jauv oc, gorngv taux Ziouv ganh liepc dorng jaa nyei leiz daaih. Mv baac jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo daaih cai joux mbuo mienh nyei waac-ormv. Mbuo mienh gorngv taux zinh ndaangc loz-hnoi naaic se haaix jangx buonc-buonc mienh oc. Mv zeiz buonc-buonc, mv baac nziex camv-buonc mienh maaih nyei. Lorqc gorngv taux mbuo nyei biauv naaic maaih dauh ong-aiv nor, mbuo mv kuatv ninh nor, ninh mv maaih nqaiv fai mv cuotv nqaiv. Mv baac mbuo yietv kuatv zuqc ninh nor, ninh ziouc liemh zeih, nqaiv ziouc liemh zeih cuotv aqv, wuov nyungc wuov. Gorngv taux dauh ong-aiv se mv kuatv ninh aeqv, mv cuotv nqaiv oc, yietv kuatv ninh, nqaiv ziouc liemh zeih cuotv. Mbuo seix cai gaux oc, tengx jienv cai mangc gaax meih hnamv daaih benx haaix nyungc ga'naaiv. Ih jaax hnoi nor mbuo mv nangc maaih mienh longc aqv, weic zuqc Janx zoux cuotv ziex nyungc ga'naaiv mbienc nyei bun mbuo, tengx bouc zuqc mbuo mienh, mbuo zinh naaic mv nangc longc deix ga'naaiv orqc. Maaih deix mienh cai duqv cuotv nyei, maaih deix hnamv mv cuotv orqc. Se gorngv taux mbuo nyei morc, loz-hnoi naaic mbuo morc maeqc, norm ga'naaiv da'faanh mbuo mv muoqv ninh, ninh daaih yiem jienv naaic, mbuo mv an maeqc ninh daaih mv maaih haaix nyungc cuotv. Mv baac da'faanh mbuo yietv an jienv maeqc liuz, mbuo ziouc morc liemh zeih niouv ninh, guinh ninh nor, maeqc ziouc gan jienv naaic cuotv daaih. Naaic mbuo gorngv morc maeqc nyei ga'naaiv lorqc haic wuov orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo juangc jienv muangx deix nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo aengx daux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Mbuo ih hmuangx zuqc benx norm dangv, Ziouv njang mbuo biauv gu'nyuoz, Tin-Ziouv nyei njang yiem hnyouv cuotv daaih. Ih hmuangx gapv hnyouv, gapv jienv mbuo nyei hnyouv dangh, dinc jienv Yesu nyei njang, ziux jienv mbuo nyei biauv gu'nyuoz. Mbuo se benx hmuangx doic nyei dangv, zuqc dungx bun ninh hmuangx, hinc Ziouv nyei njang mingh taux yietc liuz. Ziux goux hmuangx doic, dauh dauh cingx duqv buatc njang. Ziux goux jaa-dingh, mbuo hmuangx doic cingx maaih dingh laaih. Nduqc norm dangh yaac ziux maiv njang, nduqc guaax douc yaac maiv haih hiaangx, nduqc laanh mienh maiv lamh caangh laangh. Zuqc maaih i hmuangx lomh nzoih oix zuqc horpc fiem, maiv dungx zoux hnyouv hmuangx, hnangv dangh douc maiv maaih youh dien. gapv jienv hnyouv dangv, kuh nyungc zeiv Tin-Hungh a'hneiv. Mbuo oix zuqc bun mbuo i hmuangv nyei hnyouv dangh, dinx jienv Yesu nyei njang, cingx ziux duqv njang taux daauh. Nduqc norm dangh yaac ziux maiv njang, nduqc guaax douc yaac maiv haih hiaangx, nduqc laanh mienh maiv lamh caangh laangh. Zuqc maaih i hmuangv lomh nzoih oix zuqc horpc fiem, maiv dungx zoux hnyouv hmuangx, hnangv dangh douc maiv maaih youh dien. Mbuo i hmuangv se juangc maengc ziangh, zuqc gapv jienv hnyouv dangh, kuh nyungc zeiv Tin-Hungh a'hneiv. Mbuo oix zuqc bun mbuo i hmuangv nyei hnyouv dangh, dinx buangv Yesu nyei njang, cingx ziux duqv njang taux daauh. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung ninh mbuo gorngv taux dorng jaa nyei leiz se Ziouv ganh liepc daaih. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux jiez gorn Ziouv ganh liepc daaih. Da'faanh naaiv nyungc leiz Ziouv liepc daaih bun cing gorngv wuov nyungc leiz za'gengh maaih lamh longc nyei, yaac tengx duqv zuqc mbuo mienh nyei cingx daaih maaih naaiv nyungc leiz cuotv daaih. Ziouv zoux haaix nyungc ninh mv zeiz la'guaih zoux. Ninh za'gengh longc hnyouv nyei zoux. Ninh yaac buatc nzengc wuov ndaangc nyei sic. Ninh buatc taux nqa'haav hingv mbuo mienh oix buangh nyei sic. Mv baac mbuo mienh naaiv mangc mv buatc, kungx mangc ih zanc hnangv. Weic naaiv jiex daaih wuov nzunc mbuo gorngv taux ih jaax hnoi nyei mienh, zinh ndaangc maaih douc mienh maanh camv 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 taux buangv lungh ndiev nzengc. Nqa'haav douc mienh maaih fu'jueiv nyei mienh gunv zoux gunv zoqc aqv. Maaih deix laaix m'jangc caux m'jangc dorng jaa mv haih maaih fu'jueiv. Maaih deix m'sieqv caux m'sieqv dorng jaa mv haih maaih fu'jueiv. Maaih deix m'jangc caux m'sieqv mv baac ninh mbuo maiv oix longc fu'jueiv, fai ninh mbuo longc nyei ninh mbuo longc yietc dauh. Mbuo yie gorngv taux maaih nduqc dauh fu'jueiv nyei jauv diqv dien orqc. Se gorngv mbuo hnamv taux, mbuo mv zuqc hnamv haaix dauh go, beiv taux yie ganh. Se gorngv yie maaih nduqc dauh dorn, nyei nduqc dauh dorn naaic yie daaih funx ziangx hnangv haaix nor yaac zeiz. Mv gunv yie funx gorngv yie mv oix la'nyauv fu'jueiv, yie mv bangc fu'jueiv nyanc, yie mv tov fu'jueiv nyei, yie ganh biaaih yie ganh nyanc, fu'jueiv sueih binc ninh mbuo. Mv baac ndongc haaix zungv maaih norm hoc maaih hnoi, mbuo kouv nyei ziangh hoc mbuo gox daaih, mbuo nyei qaqv tuix, mbuo nyei banh zeic zoqc jienv njiec, wuonx baengc camv. Liuz nor mbuo zungv jangx taux mbuo nyei fu'jueiv. Se gorngv fu'jueiv hlo daaih, lorz duqv nyanc lorz duqv hopv, mbuo yaac mv oix bun ninh mbuo la'kuqv mbuo. Aav dangh ninh yietv dorng jaa daaih ni, ninh dorng jaa daaih, mbuo yaac mv oix bun ninh guangc mbuo. Mv baac se gorngv ninh nyei sieqv dorn yaac benx nduqc dauh sieqv hnangv, haaix bung domh mienh yaac caux yie hnamv da'fih hnangv nyei. Ninh mbuo yaac mv oix bun ninh mbuo nyei sieqv guangc ninh mbuo. Yie yaac oix bun yie nyei dorn goux yie, meih yaac bun meih nyei sieqv goux meih. Nzunc deix i hmuangv mienh, mv maaih haaix dauh haih tengx ninh mbuo heng diqv dien aqv. Mv bung nyei domh mienh yaac zuqc goux, haaix bung domh mienh yaac zuqc goux. Mv maaih ganh dauh daaih div duqv mbuo. Ninh goux liuz yie, se gorngv aav dangh maaih ong-gux ni, se gorngv hnangv loz-hnoi nyei mienh, mbuo maaih fu'jueiv nziouv nor, maaih deix ong-taaix gux-taaix corc yiem jienv nyei. Nyei fu'jueiv yie oix nzaeng jienv oix bun ninh mingh meih m'bung tengx zuqc meih. Meih yaac oix nzaeng jienv meih fu'jueiv, oix bun meih fu'jueiv daaih tengx zuqc yie mv bung. Zoux bun fu'jueiv nyei gong ziouc jaa hniev yaac jaa kouv. Ninh mbuo ganh nduqc dauh tiux mingh haaix bung yaac tiux mv hingh. Zoux nyungc zoux zoux mv duqv, aengx maaih nyungc oix zuqc zoux. Ih zanc maaih ziex norm guoqv, ninh mbuo nyei baeqc fingx longc qaqv doqc sou, longc qaqv lorz nyaanh, mv maaih ziangh hoc dorng jaa. Maaih deix dorng jaa daaih yaac mv maaih ziangh hoc yungz fu'jueiv. Hnangv naaic fu'jueiv zoqc, ziex norm guoqv nyei baeqc fingx gunv zoux gunv zoqc jienv njiec, zoux bun ninh mbuo zoux gong nyei mienh zoqc. Dangh zoux gong nyei mienh yietv gox deix, ninh mbuo mv zoux gong nor, lunx naaiv baan nzipc torngx mienh yaac mv maaih. Hnangv naaic maaih ziex norm guoqv ninh mbuo baeqc fingx mienh maanh mv gaux, ninh mbuo oix zuqc zoux sou daaih koi ninh mbuo guoqv daaih bun ganh norm guoqv nyei mienh mingh yiem ninh mbuo nyei dorngx, mingh tov ninh mbuo nyei sou, zoux sou benx ninh mbuo nyei mienh. Fai norm baav guoqv, hungh jaa zungv siangx oix zuqc cingv mienh maaih gu'nguaaz. Haaix doix mienh dorng jaa daaih yietv maaih gu'nguaaz faaux sin, hungh jaa ziouc maaih nyaanh hlaax bun ninh nyei maa wuov dauh, cingv ninh maaih, cingv ninh yungz yaac cingv ninh dorh. Aengx bun jienv zinh nyaanh, goux mangc fu'jueiv nyei zinh nyaanh. Se gorngv norm-norm guoqv, nyungc-nyungc fingx, nyungc-nyungc waac fih hnangv nyei, kungx hnamv gorngv, yie ganh ih zanc njien-youh nyei duqv, yie mv jangx taux nqa'haav hingv nyei mienh. Zungv nziex nqa'haav hingv haih maaih caangv mienh maanh fai caangv fu'jueiv nyei wuov nyungc jauv cuotv daaih camv, weic zuqc ninh mbuo mv maaih, ninh mbuo zuqc lorz daaih. Mbuo buatc nyei orqc, douz baav, norm baav dorngx naaic za'gengh fu'jueiv dingx laaih, mienh caangv mingh, fai caangv mienh maanh mingh benx ninh mbuo baeqc fingx, mingh tengx ninh mbuo zoux gong, maaih ziex nyungc nyei orqc. Naaiv bun cing gorngv, baamh gen gunv zoux gunv faang-mbienc, baamh gen gunv zoux gunv kuh nyanc, gunv zoux gunv kuh yiem, kuh nyanc kuh hopv, nyungc-nyungc mbuo haaix jangx njien-youh aqv. Njien-youh taux mbuo liemh maiv oix dorh gu'nguaaz. Liuz nor, ih zanc jiez gorn maaih ziex norm guoqv maiv maaih fu'jueiv, zoux bun ninh mbuo oix zuqc nzauh taux mv deix sic. Weic haaix diuc Ziouv liepc dorng jaa nyei leiz daaih? Se gorngv mbuo benx Giduc mienh, mbuo horpc zuqc hnamv fai mangc naaic se hnangv Giduc mangc fai Giduc oix bun mbuo buatc nyei nyungc eix leiz wuov. Nor gorngv taux da'faanh mbuo benx hmuangv doic, benx njiec biauv mienh, mbuo se benx haaix jangx div Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuqc mbuo oix zuqc biux mengh taux mbuo juangc jienv dorngx yiem laanh hnamv laanh, i hmuangv hnamv doic, fu'jueiv domh mienh diex maac horpc fim dongh eix nyei yiem. Benx yietc nyungc fangx zeiv dongh mienh yietv mangc daaih mienh ziouc buatc Tin-Hungh, mienh ziouc buatc tin-dorngh. Mbuo hnangv nor yiem se hnangv yietc biauv mienh nor, za'gengh benx ndau wuov, mv maaih haaix ndau gauh cien naaiv wuov nyungc wuov. Ziouv oix bun mbuo gapv doic fai mbuo dorng jaa nyei jauv benx biux mengh Ziouv nyei njang-laangc, mv zeiz ei mbuo ganh. Hnangv Ging-Sou gorngv taux mbuo se hnangv nzauv nor, zuqc yiem baamh mienh mbu'ndongx. Nzauv se tengx mingh ziemx ga'naaiv mv bun ninh huv, bun ninh zueiz, mv bun ninh waaic, mv bun ga'naaiv butv gaeng. Nzauv maiv lamh longc haic. Haaix caeng lai mv maaih nzauv, wuov caeng lai gengh mv maaih mueiz aqv, yaac mv kuv aqv. Hnangv naaic mbuo da'faanh mbuo maaih hmuangv doic nyei mienh, jangx jienv mbuo se benx yietc kuaaiv fangx dongh biux mengh fai aengv taux Ziouv nyei guoqv nyei jauv bun mienh zieqv duqv Tin-Hungh. Ziouv yaac zorqv mbuo sienx ninh nyei mienh beiv hnangv dang nor. Dang naaic mbuo diemv zieqc mbuo don jienv ziux njang mienh camv. Dang se haih ziux jienv jauv bun mbuo mangc duqv buatc jauv. Lungh muonz zanc ziux mangc, mbuo hiuv duqv gorngv haaix norm dorngx jauv yuonh nyei fai, maaih kuotv nyei fai, haaix norm dorngx benx lomc, maaih naang maaih sapv nyei fai, maaih haaix nyungc gaeng haih ngaatc mienh nyei fai. Mbuo zuqc zoux naaiv nyungc njang ziux mienh camv. Naaiv se Ziouv oix bun mbuo maaih Giduc nyei hmuangv doic weic ziux taux Ziouv nyei njang. Hmuangv doic fai biauv benx ndau wuov ceix mienh nyei dorngx. Weic zuqc biauv se benx mbuo haih hinc fai biux mengh mbuo nyei hnamv, bun mbuo fu'jueiv mangc duqv buatc, bun mbuo i hmuangv haih laanh zieqv duqv laanh. Se gorngv mbuo yiem biauv, ziex nzunc mbuo la'kuqv mv hnamv mienh, fai mbuo nyei hnyouv ngaengc nor, ziouc zoux bun wuov yiem norm biauv nyei fu'jueiv hlo daaih, ninh ganh maaih nyungc eix leiz ngaengc nyei. Ninh yaac maaih ziex nyungc zoux cuotv daaih caux mienh mv fih hnangv, weic zuqc ninh haiz haaix jangx mienh mv hnamv ninh. Meih yiem zuqc haaix nyungc biauv cuotv seix, meih yiem zuqc haaix nyungc biauv hlo daaih, domh mienh hnangv haaix nor dorh meih hlo daaih, meih ziouc benx wuov nyungc mienh. Biauv se benx ceix mbuo nyei eix leiz, ceix mbuo nyei ga'qiex, ceix mbuo nyei banh zeic wuov norm dorngx. Fu'jueiv horpc zuqc yiem biauv gu'nyuoz duqv kuv waac, kuv nyungc zeiv, yiem domh mienh bun njiec daaih. Yiem fu'jueiv cuotv seix mingh taux 7 hnyangx nyei ziangh hoc, ninh mbuo gorngv taux mbuo yietc seix mienh aqv, mbuo nyei gorn-ndoqv se yiem wuov, mbuo yiem hlaax mingh taux 7 hnyangx gu'nyuoz naaiv, meih yiem zuqc haaix nyungc dorngx, dongh meih yiem nyei dorngx naaic ceix meih, bun meih yietc seix ziouc benx dongh naaiv nyungc mienh aqv. Se gorngv fu'jueiv yiem zuqc hmuangv doic la'ngopv, maa la'ngopv henv, hemx mienh henv, fu'jueiv nyei maengc yaac daaih mv zung mv sang, gorngv waac yaac daaih mv cing mv coqv, gorngv waac haiz laeqv laeqv daeqv daeqv nyei gorngv jienv mingh, muangx zungv muangx mv mengh, muangx mv cing mv coqv nyei. Gorngv waac mv maaih mueiz, mv baac haiz ga'dong gu'nyuoz gorngv jienv. Gorngv waac camv, mv baac waac naaic zoux mv duqv ndie. Ziangh hnoi gorngv waac gorngv zuqc maiv dingh, mv baac mv maaih yietc joux longc duqv zuqc, mv maaih yietc joux tengx duqv zuqc mienh. Weic naaiv, mv gunv ih zanc mbuo dorh jienv gu'nguaaz fai dorh jienv gu'nguaaz-fun, mbuo oix bun ninh hlo daaih benx zuqc haaix nyungc mienh? Naaiv yiem mbuo ih zanc ceix. Hnangv jangx ih zanc mbuo kuv jangx dorh ninh mingh wetv ndau fai biopv njiec ndau mingh liuz yuang jienv gorn, fuqv wuom. Diex hnoi ninh hlo daaih, ninh ziouc cuotv dongh waac, meih ih zanc hnangv haaix nor zoux nyei biouv, meih ziouc duqv buatc aqv. Hnangv naaic biauv se benx yietc nyungc Ziouv oix bun mbuo biux mengh taux Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei njang-laangc, bun mienh mangc duqv buatc hmuangv doic laanh hnamv laanh. Biauv benx ceix mbuo nyei dorngx. Mbuo nyei biauv fai mbuo nyei hmuangv doic se benx ndau wuov ceix mbuo nyei fiem-fingx, ceix mbuo nyei eix leiz, mbuo nyei ga'qiex wuov norm dorngx. Jangx jienv faix nyei ziangh hoc, fu'jueiv mv gaengh haih gorngv waac, mv gaengh haih dongz, mv gaengh haih caux meih daaux nzuih nyei ziangh hoc, meih jangx jienv mv dungx gorngv, Ov, ninh faix haic, mv gaengh hiuv haaix nyungc lorqc. Hlopv jienv ndau fiouv nziaauc hnangv. Fu'jueiv faix nyei ninh hiuv nyei, mv baac ninh mv gaengh haih zoux. Ninh muangx duqv haiz nyei, mv baac ninh maiv gaengh haih gorngv. Meih zoux longx zoux ciouv bun ninh, ninh hiuv nzengc, mv baac ninh maiv gaengh haih ei dongh wuov meih oix bun ninh zoux nyei zoux cuotv daaih, weic zuqc ninh corc faix haic. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hietv hnyouv fu'jueiv faix nyei ziangh hoc. Hnangv zinh ndaangc mbuo yaac gorngv da'ziex nzunc oc, mborqv hlieqv bangc jorm mborqv, njaaux fu'jueiv bangc faix njaaux. Mv dungx zuov taux hlo. Yietv hlo daaih mbuo mv njaaux, dongh sin mbuo ziouc hemx aqv. Nqemh hlo nzengc zoux mv cuotv nyungc ga'naaiv, hlo nzengc yaac mv hiuv duqv nyei. Hlo nzengc yaac mv maaih aqc banh zeic, hlo nzengc yaac mv ndongc wuov dauh wuov dauh. Aengx dorh mbuo nyei fu'jueiv mingh beiv ganh dauh. Hlo nzengc yaac fu'jueiv mv haih, weic haaix diuc mv haih? Weic zuqc mbuo mv duqv njaaux. Hlo nzengc mv cuotv banh zeic weic haaix diuc? Mbuo yaac mv duqv njaaux ninh mbuo. Se gorngv mbuo hemx fu'jueiv nor, daaux nqaang daaih mangc dongh mbuo ganh. Weic zuqc fu'jueiv zoux cuotv daaih nyei sic, fu'jueiv gorngv cuotv daaih nyei waac, joux-joux waac yiem meih daaih. Nyungc-nyungc sic daaih yiem biauv zuotc daaih. Nyungc-nyungc oix zuqc maaih zuotc nyungc. Mbuo mienh haih gorngv nyei, mbuo mienh nyei waac za'gengh maaih ziex joux waac yie haih oix haic mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh gorngv, maaih nyungc aeqv zuotc nyungc, mv maaih nyungc aeqv zuotc haaix nyungc? Aeqv, mv maaih nyungc aeqv zuotc seix zaangc oc ni. Yiem biauv naaic meih dorh haaix ndau nyungc daaih zuotc? Zuotc aa ong aa gux nyei nyungc, zuotc aa die aa maa nyei nyungc, zuotc aa gorx nyei nyungc, zuotc aa dorc nyei nyungc. Mbuo samx mangc mbuo nyei gu'nguaaz maah! Faix nyei ninh kuv hoqc waac gorngv, ninh zuotc haaix dauh daaih? Zuotc yiem mbuo hmuangv doic daaih. Mbuo mangc ninh yangh jauv, mangc ninh zoux sic, ziex nyungc naaic ninh gengh zuotc domh mienh daaih. Domh mienh daapc heh ninh yaac daapc heh. Domh mienh buix mbu'jorngx ninh yaac buix mbu'jorngx. Domh mienh zueiz ndau-bueiv mbiaatc ninh yaac zueiz ndau-bueiv mbiaatc. Zinh ndaangc loz deix baan Domh mienh bueix jienv buov in, yiem wuov caux ninh mbuo nyei in, fu'jueiv zuotc jienv zoux. Nzengc-nzengc fu'jueiv zoux nyei, gorngv nyei, yiem wuov biauv zuotc daaih, aengx dorh mingh wuov naaiv zoux. Nzunc-nzunc mbuo oix gorngv fu'jueiv ziangh hoc, mbuo oix zuqc dingh dangh liuz seix longx-longx nyei hnamv, longx-longx nyei corng mangc gaax naaiv fu'jueiv yiem haaix zuotc daaih, naaiv fu'jueiv yiem haaix zorqv daaih, haaix dauh njaaux ninh gorngv. Mbuo buatc ninh haih ziex dauh fu'jueiv gorngv waac mbiaangc gau, haaix dauh njaaux? Mbuo benx haaix nyungc mienh ninh daaih zuotc benx wuov nyungc mienh mi'aqv. Mv dongh hnoi maaih dauh sieqv nor duqv 5 hnyangx nyei dorngx. Ninh nyei maa mbuo maaic ga'naaiv. Ninh yaac zuotc jienv maaic ga'naaiv, ninh za'gengh gorngv waac mbiaangc gau. Gorngv jienv mingh gorngv jienv mingh, mienh taux ninh heuc mienh nongc mv nongc mv maaiz, mv benx haaix nyungc, mangc ndaangc duqv nyei, mangc ndaangc liemh mv longc, mv benx haaix nyungc, mv nyungc nyanc tengx haaix nyungc, mv nyungc nyanc zoux lai, mv nyungc benx biouv, nyanc liemh mv nyungc henv, mbuo cie nquin nor nyanc mv nyungc nor haih longx, mv nyungc nor dorh mingh caauv, caux haaix nyungc jiux haaix nyungc caauv daaih za'gengh kuv haic, mv nyungc nor nyanc tengx naaiv, mv nyungc dapv duqv, ndau wuov siou duqv lauh nyei, mv nyungc za'faam meih koi liuz nor meih zuqc guon ndipc nyei mingh dapv jienv ninh mbuo siou lai-hnaangx namx nyei dorngx. Se gorngv mv nyungc meih oix nyanc nor meih ziouc koi, mv nyanc nor meih duqv gaengh koi. Se gorngv mv nyungc meih oix dapv wuov mbuo namx nyei ga'naaiv nor, meih zuqc zuov ninh zuoqc ndaangc. Se gorngv ninh mv zuoqc mv dungx dapv. Dapv liuz ninh ziouc naaic ngaengc mi'aqv, butv-beih mingh, ninh mv kuv mi'aqv, mv haih zuoqc aqv. Mbuo hnamv daaih mv dauh sieqv yiem haaix zuotc daaih? Yie ganh hnamv gorngv, ninh nyei maa daaih yiem naaic maaic ga'naaiv. Maaih ninh faaux sin nyei ziangh hoc daaih yiem naaic maaic ga'naaiv. Ninh daaih zuqc caux kaeqv mienh jiex mingh jiex daaih gorngv waac orqc. Haaix dauh daaih nziaauc njiec ninh mbuo poux daaih mangc ga'naaiv, ninh daaih zuqc heuc kaeqv mienh daaih mangc ga'naaiv, seix naaiv seix wuov. Mienh tov ninh njiec ninh yaac njiec deix, njiec deix tipv deix jaa deix. Nyungc-nyungc ninh gorngv jiex daaih, ninh zoux jiex daaih. Ninh fu'jueiv hnoi-hnoi haiz jienv ni. Ninh nyei sieqv hnoi-hnoi haiz jienv gorngv ninh maa hnangv nor gorngv. Cuotv seix daaih faix nyei mbuo daaih nzanc-nzanc siqv ziouc zungv hlorpv jienv mingh maaic ga'naaiv mi'aqv. Bun ninh bueix jienv wuov mbuo maaic ga'naaiv. Mv baac ninh yaac haiz nyei, haiz taux ninh zuotc duqv waac gorngv, mv zuqc maaih haaix dauh njaaux aqv, ninh ganh zoux aqv. Dongh mbuo hnoi-hnoi haiz nyei waac, ninh zungv daaih bieqc mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz zungv gutv nyaa daaih, za'gengh zungv njiec nzungh daaih lauh aqv, zungv hlo, ih zanc ninh cuotv daaih ni, cuotv benx biouv daaih. Mbuo samx mangc ninh mbuo haih baaux nzung nyei mienh. Ninh mbuo fu'jueiv yaac haih baaux nzung, haih mborqv lorh nzox. Maaih deix ninh maa haih maaic ga'naaiv, fu'jueiv haih maaic ga'naaiv. Domh mienh hnamv Ziouv, fu'jueiv zuotc jienv hnamv Ziouv. Domh mienh hnangv haaix nor daux gaux, hnangv deix nor sung buoz, fu'jueiv yaac zuotc jienv zoux. Domh mienh hnangv haaix nor baaux nzung, fu'jueiv yaac zuotc jienv baaux. Hnangv ninh mbuo gorngv taux fu'jueiv naaic, m'normh mv nangc yaauc, mv baac m'zing laic haic. Hnangv deix nor m'normh mv nangc yaauc. Mbuo njaaux ninh mbuo jauv ninh mv nangc oix muangx. Mv baac ninh mbuo m'zing naaic ninh mbuo cienh jienv nyei. Ninh mbuo mangc jienv domh mienh zoux nyei sic nyei. Haaix dauh zoux haaix nyungc hnangv haaix nor gorngv. Maaih deix mbuo mangc fu'jueiv faix nyei. Ninh haiz ninh nyei maa haaix zanc hnangv naaic gorngv ninh die, ninh muangx muangx douc, dieh hnoi ninh zuotc jienv ninh nyei maa nyei waac mingh gorngv ninh die. Fai maaih deix ninh haiz ninh die zanc-zanc gorngv ninh maa hnangv nor gorngv nor, dongh joux waac naaic dieh hnoi ninh die mv zuqc gorngv, ninh ganh nyei fu'jueiv ziouc mingh gorngv mi'aqv. Maaih haaix dauh njaaux nyei fai? Mv zuqc njaaux. Ninh ganh zuotc daaih daaih. Jangx jienv mbuo nyei biauv se dongh wuov zanc-zanc cienh jienv mbuo, za'gengh mv bungx lorz yietc dangh, se dongh mbuo ganh nyei fu'jueiv. Weic naaiv, mbuo buatc haaix dauh fu'jueiv hnangv haaix nor, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv naaic ninh yiem nyei biauv naaic hnangv haaix nor, ninh nyei domh mienh ong-gux hnangv haaix nor, ninh domh mienh ninh nyei ong-gux se benx haaix dauh, benx zuqc haaix guanh mienh, benx zuqc haaix nzunv mienh. Ndongc haaix ninh zungv maaih deix m'bung nyei nziaamv-fei nyei eix leiz, aengx maaih deix muoz-doic nyei fiem-fingx. Liuz aengx maaih dongh ninh mbuo lorpc-lorpc zorpc-zorpc nyei, mv bung duqv deix, mv bung duqv deix, ziouc haaix jangx mbuo nanv duqv yietc dauh fu'jueiv daaih, ninh ziouc cuotv naaiv nyungc eix leiz daaih. Nzunc baav mbuo zoux nyei jauv mbuo zungv hnamv taux gorngv naaiv fu'jueiv haih buatc niaa, fu'jueiv haih zuotc duqv. Mbuo kungx hnamv jienv mbuo nyei jauv mingh, zoux jienv mbuo nyei jauv mingh. Nzunc baav mbuo gorngv waac mv benx, mbuo hnamv daaih fu'jueiv mv benx nyungc, fu'jueiv maiv haiz, fu'jueiv maiv hiuv. Haaix dauh gorngv fu'jueiv mv hiuv? Guai yaac guai jiex fu'jueiv. Zuotc henv yaac mv maaih haaix dauh ndongc fu'jueiv oc, yie mbuox mbuo. Nzunc baav mbuo gaav laaic fu'jueiv mv hiuv. Fu'jueiv naaiv ninh mangc nzengc, samx nzengc nyungc-nyungc, weic zuqc ninh mbuo caux mbuo yiem, caux mbuo nyanc, caux mbuo bueix. Hnangv naaic ndorm zinh nziouv hmuangx meih zoux nyei sic, meih gorngv nyei waac naaic, ninh hnangv siou waac hlaang nor. Siou waac nyei ga'naaiv naaic, ninh daaih siou jienv wuov, meih gorngv haaix nyungc ninh yaac siou jienv. Ih jaax hnoi mv daan gorngv siou waac hlaang orqc, ninh maaih ziux duqv cuotv fangx nyei oc. Ziux cuotv daaih benx fangx-nangh, fu'jueiv aengv cuotv domh mienh nyei eix leiz. Hnangv Ging-Sou gorngv, sienx Ziouv nyei mienh haih aengv cuotv ninh nyei fangx zeiv. Ziouv zeix hmuangv doic daaih mv zeiz bun mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz nqaengv daaih nqaengv ndau nzaeng jaax, aav dangh haiz niv niv nangv nangv, aav dangh haiz ndau bungx blong bungx blong nyei. Ziouv mv zeiz hnangv nor zoux. Ziouv oix bun mbuo horpc fim dongh eix juangc jienv yiem, weic zuqc hmuangv doic njaaux mbuo hiuv duqv Ziouv ziex nyungc dongh mbuo hnamv mv taux. Se gorngv mbuo mv maaih hmuangv doic, mv maaih fu'jueiv, mbuo mv zuqc siev haaix nyungc bun haaix dauh. Mbuo yaac mv zuqc baeng mbuo nyei hnyouv mingh nzie haaix dauh fai mingh daaix haaix dauh. Mv baac mbuo maaih fu'jueiv nyei mienh, mbuo bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo se ndongc haaix nyei hnamv. Da'faanh haaix nyungc mbuo zoux liuz, fu'jueiv a'hneiv, fu'jueiv njien-youh, domh mienh ndongc haaix kouv ninh laengz diev jienv, ninh nyienz duqv nyei. Mbuo hnamv fu'jueiv ndongc haaix nyei hnamv, mv zengc yaac aqc mbuo nyei hnyouv, mv liouh yaac aqc gorqv aqv. Mv baac fu'jueiv zungv mv hiuv yaac aqc mbuo nyei en-zingh fai zoux daaih bun mbuo hnyouv mun jienv yiem. Ndongc haaix qiex jiez mv baac mbuo mv haih bungx guangc ninh mbuo. Mbuo haih gorngv, sueih binc ninh aqv, mbuo mv coiv ninh aqv. Yangh naaiv jiex ninh oix sueih binc, oix faaux lomc, oix faaux mboux, benx hnyouv hieh zoih saeng-kuv, oix benx maaz benx lorh sueih binc ninh. Nzuih mbuo qiex jiez mbuo gorngv duqv nyei. Mv baac gengh zien mbuo haih zoux nyei fai? Mbuo gorngv jienv mingh, mbuo zungv nyiemv jienv mingh nyei, zeiz nyei saah? Weic zuqc mbuo hnamv fu'jueiv ni. Domh mienh hnangv haaix nor hnamv fu'jueiv? Domh mienh dauh baav domh mienh zungv hnamv fu'jueiv mv baac maaih ziex nyungc njaapc fu'jueiv nyei. Maaih ziex nyungc ninh mbuo haih hemx nyei. Mv baac mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh mv maaih ninh nyungc hnyouv. Ninh kungx maaih hnyouv hnamv yaac korv-lienh mbuo hnangv. Mbuo i hmuangv yaac haih laanh njaaux laanh. Ging-Sou gorngv, nzuqc haih nzioux nzuqc fai hlieqv haih nzioux hlieqv, nzioux duqv daaih longc nor, mbuo i hmuangv yaac haih nzioux laanh, nzioux duqv guai, nzioux duqv daaih benx longc. Nzunc baav mbuo diev mienh, nzunc baav mbuo nyaangc mienh, zoux mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh hnangv haaix nor diev mbuo, Tin-Hungh hnangv daaih nor nyaangc mbuo, Tin-Hungh hnangv haaix nor mangc mbuo, cingx daaih haih mangc duqv jiex mingh mv longc mbuo mv kang zuiz. Guangc mienh nyei dorngc, guangc nzunc aengx guangc nzunc. Mbuo mv haih gorngv, yie guangc gaux buo nzunc mi'aqv gaux. Ih hnyangx gu'nyuoz naaiv yie guangc bun meih 10 nzunc mi'aqv. Yie naaiv jiex mv maaih oc. Ziouv gorngv, mv gunv yietc hnoi guangc mbu'ziex ziepc nzunc yaac zuqc guangc nyei. Da'faanh mienh tov meih, meih zuqc guangc. Hmuangv doic nyei jauv njaaux bun mbuo bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei hnamv, njaaux bun mbuo buatc taux zoux diex zoux maac mienh nyei hnyouv, mangc taux ninh mbuo ndo nyei dorngx, zoux bun mbuo za'gengh haih gauh bieqc bouc taux Ziouv nyei njoux en, bieqc bouc taux Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei korv-lienh. Ziouv guangc mbuo nyei dorngc, guangc mbuo nyei zuiz, guangc mbuo dongh maiv taaih ninh, maiv tongx nimc ninh. Ziex nzunc mbuo zoux sic bun Ziouv baaic hmien, mv baac Ziouv corc guangc bun mbuo. Naaiv mbuo mv maaih hmuangv doic nor, mbuo mv zieqv mv deix jauv, weic zuqc mv maaih haaix dauh wuotv mbuo, mbuo yaac mv zuqc mingh wuotv haaix dauh. Yie mv oix, yie simv cuotv mi'aqv. Yie mangc liuz yie maiv eix, yie mingh pien mi'aqv, ziouc duqv mi'aqv. Mv baac mbuo maaih hmuangv doic nyei mienh, mbuo mv haih hnangv naaic zoux. Mbuo mv haih juangc jienv biauv mv baac yietc laanh yietc norm hmien, yiem duqv kouv haic. Hnangv haaix mbuo daaih zuqc horh norh nyei yiem oc. Mienh muoz-doic, mangc daaih ih hnoi mbuo ziangh hoc nzengc nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo maaih aengx buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.